We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning mga kapuso all over Mindanao. Let's start our week with a smile mga kapuso. Ug ato sab kamustahon ang ato mga kapuso di sa Mati City ug Banay-Banay sa Davao Oriental Province. Happy Monday, Attorney Resi. Good morning ug happy Monday sabtay. Dili sab nato kalimtan i-greet ang atong mga kapuso nga naa dinha sa Malaybalay City ug Manolo Fortich sa Bukidnon Province. Nakusay mga kapuso, this morning, good vibes lang ta. Kay kauban nato ang voice drama actor sa social media nga adunay over 240,000 followers sa iyahang page. Walay lain kundi si Dan Kahulogan. Wow, samtang Attorney Resino makauban sab nato ang usa ka proud Mindanawan nga nagapasigarbo sa atong mabungahong kultura didto sa laing nasod, si Matthew Espina Harris. Ug ato pong makauban sa Biztalk ang actor and influencer ug usa sa mga angay natong atangan sa GMA Telebabat nga The World Between Us, si Jericho Arceo. Apan una kana mga kapuso, nasayod ba mo kung unsa ang usa sa giilang best waterfalls in the Philippines? Dili na kita mulayo pa kay ani alang sa Mindanao. Kini mao ang Asik-Asik Falls nga anaa sa Barangay Dulaw sa Alamada, North Cotabato Province. Gitawag kining Asik-Asik tungod sa mga tubig nga nagasablig gikan sa mga bato. Tuig 2010 na nadiskubrihan ang maong atraksyon. Ginganlan kini sa mga locals ug asik-asik nga gikan sa Hiligaynon word nga asik nga buot pasabot, sprinkle of water. Naa kini gitason nga 60 meters ug kalapdo na 140 meters ug ginapalibutan og mga green ferns ug moss. Sa pagkakaron mga kapuso, ginganlan ang Asik-Asik Falls isip hidden gem of North Cotabato. Mga kapuso, karong buntaga ato nasab ipasigarbo ang mabulukon ug mabungahon natong kultura. Ato makauban karon ang usa ka folk dancer sa Amerika nga adunay Mindanaoan roots. Usa sab siya sa mga nagapakita sa atong kultura ngadto sa nagkadaiyang lugar. Let us welcome Sir Matthew Espina Harris. Sir Matthew, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you doing right now? I'm doing great. Thanks for having me. Sir Matthew, kindly introduce yourself to our Kapuso audience here in Mindanao. Do you have Mindanaoan roots, sir, and what is their backstory? Yes, absolutely. So yeah, like we said, my name is Matt. I'm from the San Francisco Bay Area in California. I do have Mindanao roots. My grandfather was from Surigao City, so that's where my family is from. Yeah, so after World War II, my grandpa joined the U.S. military. So he ended up traveling the United States. My grandma was also, at that time, she's from Pampanga. So after the war, she ended up in Manila and eventually made her way to the United States, which is where my grandparents met. So my grandparents met in San Francisco, and yeah, my mom is born in San Francisco. Can you share to us how did you fell in love with the Philippine culture and why did you choose to be a folk dancer showcasing our culture? So for me, I was always kind of removed from it. I actually almost rediscovered a lot of my own culture and identity in college. When I went to University of California, I joined our Filipino-American organization called Mga Kapatid. That's where I was introduced to Filipino folk dance and music, and I really, really just fell in love with it. So I decided to take it a step further, and I joined two organizations. One of them was American Center of Philippine Arts, where I where I learned and continue to play rondalla music.
And then I also joined House of Gongs, which is a space for traditional Kulintang music, where I learned in the style of Maguindanao Kulintang music. Matthew, you've mentioned that you have a lot of Filipino community groups in the States. What kind of performances you've already done, and how did it help you as an individual? I would say, as an individual, every performance helps, feel connected, right? Not only to culture, but to my community. Some of them, kind of the bigger ones that I appreciate, still carry with me. Those are my first year performing. Those are really amazing. That's where I got connected with organizations like Little Manila Stockton and Parangol Dance Company. So those are, organizations that I continue to do work with and appreciate very much. Performing is something that I really enjoy. Playing music is something that I absolutely love. And to be able to play Filipino music specifically, it's really fulfilling. So I love it. I teach it to students, to college students across California, and it's something I love to do. Glad to hear that you are enjoying what you are doing, Sir Matthew. By the way, what do you think you like or love the most about our rich culture? I think the best aspect of Philippine culture is the fact that it's so diverse. It's not one single culture, it's a collection of cultures, especially in Mindanao, right? You have, different Lumad and Moro cultures coming together, Muslim cultures coming together, and Christian cultures coming together. So I think Mindanao in particular is a really great example of how beautiful the diversity is of the Philippines. And I think that's probably my favorite aspect, that there's so much to celebrate, so much to learn within the different regions of the Philippines. May I follow what are the usual feedback that the group receives after performing a routine that showcases Filipino culture? I think what we hear a lot of times is it's so beautiful, the dances we put on, because part of Parangol's mission is to also promote tangible heritage as well. So we make sure that we are collaborating with our partners and indigenous culture bearers to showcase, traditional attire. So I think one of the biggest feedbacks that we get is that it's visually striking to see, real traditional pieces worn by our dancers from Mindanao. But also a lot of people do comment on how they didn't know that we had such a range of cultures within the Philippines. So that's also a really great thing that we hear. Sir, by the way, have you already been in the Philippines? What are the places you've visited already, and how was your experience? Yeah, so I can talk in particular about Mindanao. So my first time in the Philippines, remember my mom was born in the States, right? So she's never been to the Philippines. I'm the first one. So my first time in the Philippines, I stayed in Manila by myself for about a week, and then I met up with Parangol to travel to Basilan. So that's an island in the Sulu archipelago. And that was an amazing trip. If you're able to travel, I would definitely recommend going to Basilan. But also I've been across the Zamboanga Peninsula, Davao, Cotabato, Lanao del Sur, Maguindanao, and of course Surigao, where my family is from. And so I met my family in the Philippines for the first time actually in 2020. I was able to travel to Surigao in February of last year, and it was an amazing experience to be able to reconnect, because it's been so long since we've been able to meet. So yeah, it's really an amazing experience to be able to travel in Mindanao. I would recommend it to anyone, as long as you have trusted people with you along the way. It's a really nice space. Thank you so much, Sir Matthew, for the time that you have given us. Take care always, and see you soon here in the Philippines. Perfect. Thank you for having me. Thank you. Mga kapuso, chillax lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. May buntag mga kapuso, welcome to Bisto. Kanang buntaga atong makauban ang usa ka content creator ug si Edison sa upcoming Kapuso teleserye na The World Between Us. Walay lain pa kundi si Jericho Arceo. May buntag Jericho, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Okay lang din po, may buntag din ma'am, at sa mga nanonood po sa Mindanao, hello po. Bago natin pag-usapan ang iyong acting career ngayon with The World Between Us, pwede ba kaming makahingi nung yung intro na ginagawa mo sa iyong YouTube channel? Sige po. Naku, tagal ko na pong hindi ginagawa yun, pero recall ko lang po. What's up guys, your boy Jiki Boy back at it again with another video. You know what I'm saying? Sobrang ang dami mong napapasaya sa iyong mga YouTube vlogs. How do you feel naman?
masaya din po at blessing din po yun. No? It gives me sense of purpose. Ayun nga po, blessing po talaga. Siyempre bilang isang content creator naman, Jericho, ano yung nagiging inspiration mo naman sa mga vlogs mo? I am very fulfilled when I get messages from the youth na they wanna continue life and give them a sense of purpose as well. Ayun po, that gives me that humbles me so much po, kaya nagpapatuloy po kahit may mga pinagdadaanan, tuloy-tuloy pa rin po. At paano naman nakatulong yung pag-vlog mo ngayon that you're starting also to make your name sa showbiz industry? Interestingly po, ang galing lang naging ko po parang workshop yung pag-vlog pagdating sa acting po, pagdating sa confidence as well when it comes to facing the camera and talking to people. Pero nung nag-acting na po, iba din po mismo pag nandun na Pero yun po, it helped me parang practice din. I'm sure gagaling ka pa in the coming weeks and months. Ngayon na you're part of the newest offering ng GMA na The World Between Us. How do you feel na maging parte ka ng bagong project na ito? Yun po, I'm not gonna lie. It's not normal for me kasi biyaya po talaga na nakasama ako dito. I know it's God. At the same time po, na-inspire po akong galingan and also learn as much as I can. Pero at the same time po, sobrang overwhelmed ko po. Ang hirap mag-acting pag nasa starstruck ka sa nila Parang ang hirap mag-professional pag sa loob mo nagwawala. Pero yun po, it's overwhelming po. Ano naman yung magiging character mo dito sa The World Between Us, Jericho? Ako po si Edison, kaibigan po ni Kuya Alden at ni Kuya Don Boco. Magbe-best friend kami. Kami yung dalawang alipores ni Kuya Alden. Excited ka ba na makatrabaho si Alden at maka-eksena siya? Yes po, honestly, nakaka-starstruck si Kuya Alden. Napakagaling at napakabait na tao at nakakatawa. And very smart guy. I did not know he was a math genius. Pagdating po sa math, ayoko yun. Pero siya, napakatalino niya sa math. Ano yung mga ginagawa mo namang preparations para sa role mo dito as Edison and as a friend to Alden? Yung sa role ko po ay maging kengkoy and yun po, kaya ako nakabini bawal daw po magpagupit. Medyo mahaba-haba na rin po. And ako lang po yung walang diet restriction. So masaya po ako doon. Pwedeng magkanin, mag-milk tea. Pero yun po, nag-gym na rin po ako para healthy, hindi hinihingal sa set. Yung excited ka na rin ba na makasama ang the rest of the cast ng The World Between Us? Yes, ma'am. Una, amen po dun sa food is life kasi food is life definitely doon. Pangalawa po, sobrang yun nga po, nakaka-overwhelm to be surrounded with such a legendary cast. Napanood ko lang po yun ng bata ko tsaka sila mami ko. And yun po, yeah, very excited, very overwhelmed. Sa halo-halo po yung feelings. Excited din kami para sa iyo dahil you're so fun to talk to, and I'm pretty sure that would reflect so well dito sa mapapanood namin sa The World Between Us, Jericho. Thank you very much, Jericho, for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. And that was Jericho Arceo. Tutok lang mo mga kapuso kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Nagsugod lang kani atong bata pa si Dan Kahulugan sa pagpaminaw sa mga drama sa radyo maong nagka-interes kini nga mahimong usa ka voice drama artist. Karon usa na siya sa mga ginakalingawan sa social media tungod sa iyang very unique na talento. Good morning, Sir Dan, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka, sir? Yes, once again, good morning, Luzon, Visayas, and Mindanao, especially to you, host. For me, I'm feeling good right now. Wow, greetings pa lang yan in character na si Sir Dan. Pero sir, bago ka pa man namin nakilala as Dan Kahulugan Show, sir, sa Facebook, gusto sana mo maila-ila kung kinsang nag-influence sa imuha ni ini
And since bata pa baka, hilig na bagyod ka mag-voice drama acting? Para kanako no ang naka-influence gyud sa ako ang mga drama artist. Tungod kanila na inspired ko nga mag-awat ngadto kanila. Labi na gyud usab sa akong mga viewers nila Mami Jaya James de sa Texas ug kam Ate Benji Benj Duyanon sa Hinton, Canada. Sila ang always nga nag-inspired or nag-encourage kana nga ipadayon ang akong talent nga sama niini nga content. Sa gamay pa ko, high school down to elementary, mahilig jud ko nga maminaw og drama due to wala lagi kuryente din sa among bukid, sa among lugar. Since 2018 pa man gyud ni na butangan og kuryente ang among lugar. So ang radyo gyud ang among kalipay. Makapalit lang mi og mga battery. Malipay na kay mi ana, inspired na kay mi or ganado na kay mi magtrabaho sa among uma kay makapaminaw naman mi og drama. Pinaagi sa transition mao ang radio. Karon kay sikat ug ilado na ka sir, pero gawas pod ni ana trending gyud kaayo ang imong mga videos online. Unsa man ang imong na feel karon? Para sa ako no, I'm not sikat because sikat and kilala are different. Para sa ako kilala lang yun ko. Also, I'm happy right now because sa mga feedback sa akong mga viewers, so ganado ko ug inspired ko nga ipadayon ang ako ang content diri sa pagdrama or pag-vlog dinhi sa akong channel o page. Unsa man ka nagsugod sa social media ug unsa ang imong pinakaunang video nga nag-viral? At that time, mahilig man gyud ko mag video sa akong cellphone. Kini lagi nga wala tay load, ma-delete na lang ang video. Sahay pod may storage man pod siya. So dili kay ko hilig mag-upload kay kinanglan gyud siya mga mag-load ka aron sad nga maka-upload ka sa Facebook. Then naman toy time nga nakoy kwarta, then nakoy video gusto na ko i-upload sa mao ang pagdrama na ako, gitry ko og video nga nagdrama ko. So wako nagdahom nga mag-viral kini. Oops, tika lang. Paminawasan ni please. Handu manan. So ka. Hi mga ka-viewers! Kumusta naman mo labi na sa mga OFWs, ang mga hilig og drama. Kumusta ka tanan mga suking tigpaminawanan sikat ito manon ang handumanan sa kahoy. O gingon man kay Dan nga may maghatag kinabuhi ning akong kaagi. And out of all the voice dramas that you've made, kinsa ang imong pinakapaborito? Paborito nga character? Sila tanan because I just want to hit all the characters because gusto gyud na ako nga ma-try gyud or ma-hit gyud na ako ang characters para gyud nga ma-upgrade pa gyud ang ako ang voice talent din sa social media. Of course, Sir Dan, kinailamang ka sa social media nga nagahatag og tambag. Aduna mi mga situations na ihatag kanimo o pwede ba nimo sila tambagan? Ready na ka, Sir Dan? Ready na, laban. Eto na. Unang-una, unsa man ang imong tambag sa mga tao na sige og invest og feelings nga sobra-sobra unya sa ulahi kay biyaan gihapon? Sa mga tao nga mahilig mag-invest og feelings, no? Ginaingon man, andam ka na bang masakitan? Kung andam na, mahimo ka nang mahigugma. So, kung ikaw ga-invest og feelings sa usa ka binuhat, kinahanglan yun nga kabalo ka or madawat nimo ang outcome or makabalo ka sa consequence ni ini because kung may gugma manggod ka, it's either malipay ka or ma-failed ka. So naara na nimo kinahanglan ka nga magbilin ka og porsyento nga pagsalig sa imong kaugalingon ug ayaw ihurot ngadto sa usa ka binuhat. Kinahanglan gyud ka nga magbilin ka og para sa imuha. Lastly, unsa pud imong tambag sa mga kabataan nga gusto sa mahimong voice drama actor sama nimo? Sa mga kabataan-unan nga mahilig sa og sama niini nga talent nga drama acting, voice radio acting, padayon lang. Just pursue your dream.
kung unsa man ang nasa inyong kasing-kasing ug una ipadayon na tungod kay dili lang kay maboost ang imong kaugalingon but also sa to other people nga maka-inspired ug maka-appreciate sa imuha nga talent or ma-share nimo sa uban kung unsa man galing ang gasa nga talent gikan sa atong labang makagagahom. Daghan kayong salamat Sir Dan sa panahon na imong gigahin diri sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi. Wag yung magdahon nga inyo kong i-feature. I'm so thankful. I'm blessed because naila ko ninyo din naila through virtually naila sa tamo. So dako kay akong pasalamat nga di amo nga nisalig. And then I would say God bless everyone, keep safe always, and I love you all. Bye-bye. Nagtugod lang kani atong bata pa si Dan kahulugan sa pagpaminaw sa mga drama sa radyo maong nagka-interes kini nga mahimong usa ka voice drama artist. Karon usa na siya sa mga kinakalingawan sa social media tungod sa iyang very unique na talento. Samtang Attorney Resi, bisan pa man nga midako sa Amerika, si Matthew Harris, wala kini nahimong babag kaniya nga mahalon og ipasigarbo ang kulturang Pilipino sa international stage, pinaagi sa pagiging folk dancer. Ug time, mga kapuso, ato atangan ang character ni Jericho Arceo sa GMA Talibabad nga The World Between Us. Mga kapuso, ang na-inspired na kakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Johan Huizinga. If we are to preserve culture, we must continue to create it. Haom sa itong episode karong adlaw. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.